Ginit dong. Koyok. Wala gani no. Ay, taga-kadlaw, taga-oras na. Nanay. Nanay. Meron yan. Hmm. Basa na lagi dong. Basang basa sa ulan. Maning hingaway. Sa kita mo na may liyok-liyok. Basa natin. Halo. Hilo kaya yung nanay sulod doon. Sa muliyok kaya tinanay piso. Basa malihok. Oo, may liyok. Para meron ka ganin. Dugo-dugo ba? Check ko yun ba? Ay, ganun. Pula kay dugo nanay ko ano. May sulod eh. Sulod na. Ano pa man ang bantam bata na may bungot. Iluhan eh. Bagoy. Bago may itlog. Basa na. Bago eh. Ngayon na. Basa na ba dong? Okay. Right. Dito eh. Motherfucking right now.